Уӕ зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ. Службӕйыл сыххӕст дыууын азы. 30 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Зары фӕндаг. Фӕндагаразджыты схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Транскам у ӕхгӕд. Фӕндагон службӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, боныгъӕд кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕ. Растдӕр 30 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Зары фӕндаг. Уый нӕ республикӕйы адӕмӕн ссис царды фӕндаг. Уый арӕзт ӕрцыд дыууӕ азмӕ. Абон фӕндагаразджытӕн бузныг загъта президент Бибылты Анатоли. Президент Бибылты Анатоли фембӕлд Зарӕфсӕгыл нӕ ацӕмӕзты фӕндаг чи арӕзта ӕмӕ йын проект чи бацӕттӕ кодта, уыдонимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ацы фӕндаджы стыр нысаниуӕг ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъаруджын куысты тыххӕй. Ирыстоны историйӕ стыр бӕрӕгбон у. Уый тыххӕй мӕ дӕсмӕ сӕзозы размӕ фӕндаг лӕгӕрсыдис, кӕсы фӕндагы ысхуыдтой Сарды фӕндаг. Сарды фӕндагӕй уый тыххӕй схуыдтой мӕ кӕй зонай хӕфсы, дӕриддӕр уыдӕм сыдысты мӕ кӕуты хъуымӕ сыдаиккой. Алыхатт дӕр иу уыдис лӕгмард, алыхатт дӕр иу уыдис фыдӕбон адӕмӕн, алыхатт дӕр иу кӕйдӕр фӕнадтой, кӕйдӕр хӕдтулӕг-иу ныппырх кодтой ӕмӕ адӕмӕн кӕй зонай сӕрӕн нӕ уыдис. Ӕмӕ уӕд фӕзындис хъуыды, цӕмӕй Зары фӕндагыл арӕзт ӕрцӕуа фӕндаг, цӕмӕй адӕм ӕнӕхъыгдаргӕ цӕуой, цӕмӕй Ирыстонмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуа товартӕ, уый ссӕуа кӕнӕ ӕндӕр исты ӕмӕ уыцы фӕндаг сарӕзта сымах. 30 азы размӕ фӕндагаразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Зары ӕфцӕгыл фӕндаджы арӕзтадмӕ, кӕд сӕ адӕмӕн ссис царды фӕндаг. Уый фӕрцы бантыст бирӕ адӕмы мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕнын ӕмӕ республикӕйы хӕлцадон блокадӕ атонын. Нӕдӕр схематӕ уыди, нӕдӕр ӕм геодезия уыдис, нӕдӕр афтӕ зӕгъӕм, мӕ техникӕ афтӕ арӕзт цыдыстут мӕ мӕнӕ. Тӕхудиаг уыдыстут, уый дӕр нӕй зӕгъӕн. Афтӕ куы зӕгъӕм хуымӕтӕг ӕвзагӕй, уӕд хӕрзы фӕндаг сарӕзтад къухӕй, къухӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм сулӕфыдысты. Уой уӕззау фӕндаг уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕсмӕ ссӕдз километрӕй фылдӕр. Уӕззау фӕндаг, фӕлӕ уыцы фӕндаг баст уыдис сабырдзинадыл, уыцы фӕндаг баст уыдис ӕдасдзинадыл. Ӕмӕ уыцы ӕдасдзинады хабар сымах сарӕзтат мӕ мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ адӕмы номӕй дӕр зӕгъын стыр бузныг алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй ӕмӕ ӕмткӕй иуылдӕр иумӕ. Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта Минфарасы нӕуӕсӕм нӕз фыццӕгӕм азты Гуфтазарты Беты фӕндагаразджыты иу къорды арӕзтадыл стыр куыст кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Наградить медалью во знаменование 25-летия Республики Южная Осетия Тибилова Владимира Гавриловича. Зары фӕндаг у цыппӕрӕм категорийы фӕндаг, йӕ фӕтӕн у 10 метры, йӕ дӕргъ та 32 километры. Фӕндаджы арӕзтады инициатор у, проектын сарӕзта, йӕ арӕзтадыл куыста Харебаты Леонид. Прораб Гӕбӕраты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 1909 азы цыппӕрӕм декабры ӕмӕ йыл куыстой 15 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 12 иуӕджы. Ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕгуырау боныгъӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, хормогӕ ӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты фӕндагаразджытӕ куыстой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Фӕндаджы арӕзтад фӕцис 1900 фыццӕгӕм азы дыууын фыццӕгӕм декабры, уымӕ бахъуыдысты дыууӕ азы. Фӕндагарӕзт куы ӕрцыд, уӕд уый фӕстӕ горӕтмӕ ласын райдыдтой хӕрзаудӕн ӕххуыс, хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ, ӕртаг, ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ, хӕстон техникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Косы Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дыууын азы размӕ арӕзт ӕрцыд паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ. Уый фӕдыл уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Службӕйы кусджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент ма схорзӕхджын кодта, йӕ службӕйы рӕстӕджы чи расгуыхт, уыдоны. Дыууын азы нӕ бӕстӕ ӕдасдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл хъахъхъӕд цӕуы. Абон паддзахадон хъахъхъӕныны службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд ацы ведомство, кӕцыйы сӕйраг хӕс у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын. Органы государственной охраны республики прошли длинный путь многоэтапного становления, двигаясь параллельно процессам, приведшим к образованию на геополитическом пространстве независимого и самостоятельного государства Республики Южная Осетия. Органы государственной охраны и их современная структура Государственная служба охраны Республики Южная Осетия имеют глубокие исторические корни. Реально институт охраны первых лиц нашей страны появился в момент создания нашего государства, оформления первых элит в обществе и возникновения противоречий между ними. 2001 азы Гуырдзыстон нӕ республикӕйы территорийыл террористон акттӕ куы арӕзта, уӕд сӕвзӕрд хъахъхъӕнынады паддзахадон орган саразыны фарст бӕрнон гоймӕгтӕ ӕмӕ паддзахадон нысаниуӕджы объекттӕ хъахъхъӕныны нысанӕн. Президент Бибылты Анатолий стыргъаргъ скодта службӕ, стӕй ветеранты куыстӕн, кӕцытӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр нӕ ауӕрстой сӕ цардыл, ныры рӕстӕджы та сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынц ӕвзонг кусджыты. Решение о том, чтобы создать структуру, которая обеспечит охрану высших государственных лиц, она была своевременной и правильной. И сотрудники Государственной службы охраны показывали действительно высокий профессионализм, охраняли жизнь людей, при этом, без сомнения, рискуя своей жизнью. После становления, после того, как образовалась Государственная служба охраны, начались и тяжелые периоды для Республики Южная Осетия, для населения. И это все продолжалось вплоть до 2008 года. Государственная служба охраны, как боевая единица, встала на защиту своей Родины и с честью и достоинством выполнял поставленные перед ним задачи. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы сырӕзтыл дыууын азы сӕххӕсты бонмӕ президенты барамынмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд уыдон хӕстон тырыса. Абон ма райхъуыст ведомствойы гимн дӕр, кӕцы мадӕлон ӕвзагыл сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд радон юбилеймӕ. Цытджын ӕмбырды паддзахады сӕргълӕууӕджы барамынмӕ гӕсгӕ инӕлар-майоры цин лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хъахъхъӕнады службӕйы сӕргълӕууӕг Андрей Захарченкойӕн. Майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй та хорзӕхджын ӕрцыдысты къорд кусӕджы бирӕ азты сӕ намысджын куысты тыххӕй. Наградить медалью защитнику Отечества Костоева Руслана Рустамовича, сотрудника Государственной службы охраны Республики Южная Осетия. Паддзахадӕн ахсджиаг стратегион ӕмӕ вазыгджын службӕйы куысты фӕдыл бацӕттӕгонд ӕрцыд киноныв дӕр. Государственная служба охраны Республики Южная Осетия является одним из важных органов исполнительной власти. В ее задачи входит охрана президента и первых лиц государства, охрана государственных объектов и проведение спецопераций. Нӕ бӕстӕйы паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы номыл арфӕйы фыстӕджытӕ ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы Федерацийы профилон ведомствотӕ дӕр. Цытджын ӕмбырд фӕцис концертон программӕ равдисынӕй. Плитьяна Коцты Рауль, Гусраты Тамерлан, информацийы рауагъдабон. Тыхджын мит кӕй уары ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ныр дыккаг бон Транскавказы автомагистраль у ӕхгӕд. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт куыд загъта, афтӕмӕй сын ахӕм боныгъӕды фадат нӕй фӕндаг сыгъдӕггӕнӕн техникӕ ракӕнын ӕмӕ зӕйтӕ ӕруадзынӕн. Куыддӕр боныгъӕд фӕхуыздӕр уа, афтӕ фӕндагон службӕтӕ ӕрӕвналдзысты сӕ куыстмӕ. Нӕхи швист ӕртӕ Гыццыл зӕйтӕ Иорерия шул фӕлдон ахафтой. Фӕлӕ фаллаг фарс зонӕйы мит не лӕвдис. Абон райсомӕй гыццыл фӕлӕвдис, нӕ баруард кодта, фӕлӕ видимо свист нулевой. То есть лавещиктӕ разылдысты бӕрӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй зӕйтӕ рвӕзой, фӕлӕ мигъ бадти хъайдзаг, уӕдмӕ уырындӕрты фӕстӕ байдыдта, стӕккӕ дӕр згъоры. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бакуыстой. Райсом кӕд погода фӕхуыздӕр, фӕлӕ прогнозтӕм гӕсгӕ сом дӕр нӕ хъӕмы журын мит. Мит ӕрмӕстдӕр лӕвджӕни син нӕ бон райсом. Мӕ куыддӕр мит фӕлӕууа, афтӕ фӕстӕмӕ рацӕуынц ломищиктӕ фӕндаг бӕрӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй зӕйтӕ ӕруадзой. Ме хсӕвфарси нӕ бон хъуамӕ бакусой. Курӕг дӕн адӕмӕй, цӕмӕй нӕ хъуаджы фӕндагыл ма ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Журналистты фарстатӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мераб. Уый радзырдта республикӕйы криминогенон уавӕры фӕдыл. Министр ма фехъусын кодта, программӕ ӕдас горӕт куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Криминогенон уавӕр нӕ республикӕйы у стабилон, банысан кодта йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мераб. Азы дӕргъы уагъд цыдысты къорд фӕдагурӕн мадзалы нӕ бӕстӕйы территорийыл ӕрцӕугӕ фыдракӕндтӕ раргом кӕныны нысанӕн. Регистрацигонд ӕрцыдысты 119 фыдракӕнды, уыдонӕй раргом ӕрцыдысты 89. Фыдракӕндтӕ чи сарӕзтой, уыдон сӕ фылдӕр сты, сӕ фылдӕр хай у абон ӕгас чи сты, ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ стӕй абон иу ахӕстоны чи бадтис, ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгарзы цыфӕнды хуызтӕ ӕмӕ сӕм нӕмгуытӕ, афтӕ ма рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕфснайыны хъуыддагмӕ. Ацӕугӕ аз не мбӕстӕгтӕй цалдӕр барвӕндӕй радтой ӕнӕзакъонӕй сӕм цы хсӕнгӕрзтӕ уыд, уыдон. Фадыгон инспектортӕ кусынц сӕ административон участокты ӕмӕ адӕмимӕ цы куыст цӕуы, уыцы куыстмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдис ацы аз добровольный сдача фӕхонцӕгтӕ ӕртӕ автоматтӕ, иу ручной пулемет, 3750 хицӕнмӕ гуырнӕмгуытӕ, ӕртӕ пистолеты Макароватӕ, карабинтӕ ӕртӕ, противотанковый гранатомет, иу ПКТ пулемет, мӕ ӕртӕ охотничон мигӕнӕнтӕ. Мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры сырӕзты фӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты куыст цӕуы ӕппынӕдзухӕй. Ӕхсӕз адӕймаджы ахст ӕрцыдысты, кӕцытӕ раздӕр азты мидӕг сарӕзтой фыдракӕндтӕ, ӕмбӕхстысты Уӕрӕсейы хицӕнмӕ-хицӕн горӕтты. ИКЦ тынг ӕххуыс у абон дыууӕ министрады астӕу дӕр, мӕнӕ фыдракӕндты ныхмӕ тох цӕуы, нӕ уым оперативонӕй дӕр нӕ куыст кӕнӕм. Автотранспорты ӕдасӕй змӕлдмӕ хъусдарыны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады хӕс кӕны проект «Ӕдас горӕт». Уый тыххӕй республикӕйы трассӕтӕ ӕмӕ Цхинвалы уынгты ӕвӕрд цӕуынц видеоцӕстдарды камерӕтӕ. Уыдон куыстмӕ сӕ хъус дардзысты министрады кусджытӕ, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы. Иутӕ дзы фиксировать кӕндзысты скоростной режим, йӕ ныв ис цӕудзӕн, мӕ сразу дӕр цӕудзӕн монитормӕ. Ӕмбӕлдзӕн нӕ сотрудник, кӕцы уыцы ныв обрабатывать кӕндзӕн, конкретный кӕй машинӕ уыдзӕнитӕ ист цӕудзысты, мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, законы дзуапп дӕтдзысты. Мӕнӕ перекрестокты кӕй вӕрынц, нӕ уыдон та фиксировать кӕндзысты фӕндагы фӕткойтӕ хӕлд куы цӕуой. Ноджы дзы уыдзӕнис камерӕтӕ, кӕцытӕ хонынц обзорный камерӕтӕ. Уыдон ӕвӕрд цӕудзысты мӕнӕ фылдӕр адӕм фылдӕр кӕм змӕлынц общественный бынӕтты, базарты, скъолаты рӕзты. Ӕдӕппӕт камерӕтӕ сты 86 камерӕ. Парламенты ӕмбырды ма ркастысты фӕндагыл цӕуыны домӕнтӕ фехалыны тыххӕй ивартӕ фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл законы проектмӕ. Разработали новый законопроект, который предусматривает увеличение штрафов. Ну, это в зависимости от правонарушения. Ну, за вождение в пьяном виде ӕстӕккӕ кӕд уе ӕфтӕнын баззадис, фӕлӕ иннӕ нарушениетӕ нӕ фылдӕр кӕнӕнт. Правилата адӕймаг куы соблюдать кӕна, куы нӕ превышать кӕна скоростной режим, соответствующий дорожный знактӕ куы соблюдать кӕнат, кӕ зӕгъӕн ӕй хъӕуы, афтӕ дӕр нӕм ис. Это культура вождения человека в первую очередь. Министрады дӕлхӕйттӕ ӕмӕ хайадты ӕнтыстджын куыстӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон уавӕртӕ. Материалон-техникон база дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ алы кусӕгӕй кӕнгӕ та у ӕхсӕнадон ӕнцойад закъон ӕмӕ барадон фӕтк хъахъхъӕнын, банысан кодта Пухаты Мераб. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ног азы бӕрӕгбонтӕ республикӕйы къорд службӕйы фӕкусынц фӕтыхджындӕргонд режимы, уӕлдай фылдӕр куыст вӕййы барадхъахъхъӕнӕг органтӕн. Уагъд фӕцӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ дӕр. Ногазон бӕрӕгбонты размӕ барадхъахъхъӕнӕг органты службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режиммӕ гӕсгӕ. Фӕндагон змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон автоинспекцийы управлени, милицийы патрулон постон службӕ ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ уадзынц профилактикон рейдон мадзӕлттӕ. Мӕйы дӕргъы милицийы экипажтӕ сӕ хъус дардзысты республикӕйы фӕндагон змӕлдмӕ ӕмӕ уый фӕткойтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ. У нас, значит, каждый год проводятся вот рейдовые мероприятия, приуроченные к новогодним мероприятиям с целью предотвращения нежелательных последствий во время новогодних мероприятий. В течение месяца милицейские наряды будут патрулировать дороги республики и пресекать нарушения правил дорожного движения. Фӕндагон змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон автоинспекцийы управлени шофырты зӕрдыл лӕууын кӕны, нозтджынӕй машинӕ скъӕрыны тыххӕй административон ивар кӕй у 20 000 сомы ӕмӕ йын дыууӕ азмӕ та машинӕ скъӕрыны бар нал уыдзӕн. Дыккаг хатт ӕй нозтджынӕй куы ӕруромой, уӕд йӕ ахӕстоны сбадын кӕндзысты 10 суткӕ, 15 суткӕйы онг, науӕд та иваргонд ӕрцӕудзӕн 30 000 сомы. Согласно этого расчета, патрульные экипажи нами увеличены до 8 единиц. Если у нас раньше было три экипажа по городу, то, значит, во время вот этих новогодних праздничных мероприятий у нас по городу будет работать 8 экипажей. Также нами организована охрана главной новогодной елки на Театральной площади. Ведомствойы нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ацы бонты рабӕрӕг кодтой фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ фехалыны фӕндзай цауӕй фылдӕр. Мидхъуыддӕгты министрад сиды автотранспортон фӕрӕзты хицӕуттӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд. Уӕлдайдӕр та бӕрӕгбонты, уӕнгты фылдӕр адӕм ӕмӕ машинӕтӕ куы фезмӕлынц, уӕд. Ӕмӕ сӕйрагдӕр та у, цӕмӕй машинӕ нозтджынӕй ма скъӕрой. Черкъуты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дыууынӕм азты Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, уый фӕдыл спектакль ӕвдыст ӕрцӕудзӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Ныртӕккӕ цӕуынц репетицитӕ. Спектаклы сӕйраг хӕс у, цӕмӕй ныры фӕлтӕр зоной ирон адӕм цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдон. 100 азы размӕ 1930 азы ӕрцӕугӕ трагеди нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл ысуыдзӕн ацӕугӕ сезоны сӕйраг премьерӕ, спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн». Сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты, уӕд гуырдзиаг меньшевиктӕ ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзтой, уый. Спектаклы сӕйраг роль ӕххӕст кӕны нӕ республикӕйы адӕмон артист Хаситы Вильгельм. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд Остъаты Аланы уацмыс «Сау тымыгъ»-мӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуынц уӕды дуджы цаутӕ. Йӕ ӕвӕрӕг режиссер та у Дзуццаты Тамерлан. Айгӕрд хӕхты хсӕн фӕндаг. Дзырдтын дӕттын. Кӕй уыдзӕнис а зӕххыл фӕндӕгтӕ, хидтӕ, цӕугӕдӕтты сӕрты. Дзырдтын дӕттын, Ручъы хох кӕй акъӕртт кӕндзынӕ ӕмӕ дзы кӕй уыдзӕнис тоннель. Пьесӕ фыст ӕрцыд 2010 азы ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕсты размӕ. Уацмысы ӕвдыст ӕрцыдысты 13 коммунары куыд фехстой, сабыр цӕрджыты куыд мардтой, уыцы факттӕ историон гоймӕгтӕ Гаглойты Рутен, Санахъоты Матей ӕмӕ ӕндӕртӕ. Автор спайда кодта архивон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ уӕды цаутӕн ӕвдисӕнты мысинӕгтӕй. Остъаты Алан йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дары репетицитӕ. Иу кӕнӕ иннӕ цауты фӕдыл актертӕ ӕмӕ режиссертимӕ ӕрдзуры, йӕхӕдӕг ӕй куыд уыны, уый фӕдыл. Хорз хъуыды мӕм фӕзындис, мӕнӕ геноциды кой кӕнын куы райдыдтой, ӕнудӕсӕм азы фӕудтӕн. Ноджыдӕр ӕй зӕгъын, се рмӕджытӕ мӕм ӕрбафтыд, уыдонӕй спайда кодтон. Мӕ адӕмӕй се куыстон, уӕлдайдӕр нӕ хъӕуы, сте телевидени дӕр куыстон, мӕ бирӕ хъӕуты уыдтӕн ӕз, мӕ иу дӕр афтӕ фарстон, уымӕн ӕмӕ мӕ цымыдис кодтой бирӕ стӕртӕ. Ӕмӕ Ести хордӕм ӕрбахастон, ам дӕр ӕй зыдтой, Устаталав фыссы, Дзуццаты Тамерланӕн сӕрӕнбон бирӕ. Ам ис аивӕдты совет, уыдон ӕркӕсын байдайынц, мӕм ӕркастысты уӕд, мӕ загътой, зӕгъгӕ, ӕвӕрӕн аккаг у, хъӕуы ма йыл кусын. Пьесӕ ӕвӕрд ӕрцыд ацӕугӕ азы, фӕлӕ эпидемиологон уавӕры фӕстиуӕгӕн уый ӕвдыст не рцыд. Ныр стыр куыст цӕуы йӕ бацӕттӕ кӕныныл. Спектаклы хайад исынц 40 актерӕй фылдӕр. Се хсӕн актерон факультеты студенттӕ дӕр. Йӕхи ирон чи хоны, уыдонӕй иуылдӕр хъуамӕ феной. Мӕнӕн мӕхи фыст у, фӕлӕ мӕнӕ репетициотӕм куы фӕкӕсын, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ сунгӕ вӕййы, мӕ сӕссыг мӕ русыл ӕрмизы, уымӕн мӕ фысгӕ дӕр иу скодтон, мӕ зӕрдӕйы тынг сундӕг и, уымӕн мӕ уыцы монологтӕ, диалогтӕ хъуамӕ дӕсӕстытыл ауайой. Уым зӕрдӕ зӕгъӕм артистӕн уым йӕ мыггаг дӕр нал фӕхъуыды кӕны, исчи йӕм кӕсы, ууыл дӕр нал фӕхъуыды кӕны. Мӕнӕн ныфс алчидӕр сӕрыл сыххӕст кӕндзӕн, уымӕн мӕм тынг хорз артисттӕ ис. Иу ныхасӕй хасы спектакль алчидӕр хъуамӕ фена. Хистӕр фӕлтӕр уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ ма ферох уой, сӕ бакодтой, уыдон дӕлӕ нӕ сыхӕгтӕ гуырзы. Кӕстӕр фӕлтӕр уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ базоной, сытӕнӕн бакодтой. Репетициты ӕппынӕдзухӕй хайад исы Гаглойты Рутены лӕппуйы чызг дӕр. Уый лӕмбынӕгӕй йӕ хъус фӕдары артисты алкӕцы змӕлд ӕмӕ диалогмӕ дӕр, афтӕ ма уацмысы ныффыссыны рӕстӕджы авторӕн лӕвӕрдта консультацитӕ. Спайда кодтой уӕды рӕстӕджы журналтӕ ӕмӕ газеттӕй дӕр. Ӕз пьесӕйы авторӕн радтон Гаглойты Рутены дзаумӕттӕ ӕмӕ йӕ фиппаинӕгтӕ фыстӕй, радзырдта Гаглойты Бэлӕ. Он был не только революционер, не только патриот, не только офицер, знающий военное дело, но и человек, который наперед предугадывал действия противника и всеми силами пытался помочь непосредственному руководителю вот этих событий Мате Санакоеву. Ну, всего показать, конечно, нельзя, но мне кажется, вот, что те отголоски, которые зритель увидит на сцене, это позволит ему в дальнейшем знакомиться, искать эту фигуру по биографии, по событиям этого периода. Артисттӕ архайынц ӕппӕт тыхтӕй, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ адӕмы истори, трагеди ӕмӕ рис. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ныры фӕлтӕрӕн равдисӕм, нӕ фыдӕлты цахӕм зындзинӕдты сӕртыл бахъуыд рахизын, уый, банысан кодта пьесӕйы автор. Такие эпохальные моменты нельзя уместить в одном спектакле. Но мне кажется, что художественному руководителю это сделать удалось. Пьесӕ тӕлмац ӕрцыд уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр. Ратӕлмац ӕй кодта зынгӕ журналист Зӕгъойты Радмила. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы спортсменкӕтӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты стъолы теннисӕй. Ерысты уӕлахиздзау ссис Елбачиты Иринӕ. Дыккаг бынат бацахста Кокойты Аманда ӕмӕ цыппӕрӕм та ссис Тасойты Ларисӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Сӕхи хорз равдыстой не взонг теннисисткӕтӕ дӕр. Уыдон та ерыс кодтой ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Ерысты дыккаг бынат бацахста тренер Остъаты Лидия, хъомылгӕнинаг Къуылыхты Зӕринӕ. Фӕндзӕм та ссис Майя Касрадзе. Уымӕн та йӕ тренер у Уалыты Иринӕ. Ацы къуыри дын ӕртыккӕгӕм декабры нӕ телеканалы комкоммӕ эфиры уазӕг уыдзӕн хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий. Уый радзурдзӕн бакӕнгӕ куысты фӕдыл автомат-дзуаппытӕ ратдзӕн телекӕсджыты фарстатӕн. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7 градусы. Уардзӕн мит. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 8 градусы уазал, ӕхсӕвы та 13. Уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 8. Уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы уазал ӕмӕ ӕхсӕвы та 7. Уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.